Imali ke ethe ilahleko kuye umnikazi wenkampani le inkulu ibe imali engange-12 million rand yezigidi. Aba barhalelwa ke bebonke nenkampani zabo ziyavela namhlanje zivela apha kwinkundla kamantyi walapha eKapa. Kubanjwa abarhanelwa abahlanu ze kwabekwa ityala iinkampani ezine emva kwentsebenziswano yokhetshe eMpuma Koloni naseNtshona Koloni. Inkokheli yombutho iMarch and March ityityenbiselwe umnweze yakhululwa emva kwezityholo zokuphembelela udushe kwisikolo e-Addington eThekwini KwaZulu-Natal. Mamelodi Sundowns iza kubathathela amanyathelo ezomthetho abalandeli beli qela bathe bagalela ngamanzi umlawuli wezemidlalo weli qela uFlamenberg ngoLwesihlanu. Senibulise emakhaya, sifikile kwakhona sizipaka zishushu nezanamhlanje. Kubanjwa abarhanelwa abahlanu abavele enkundleni kamantyi eKapa namhlanje ze kwabekwa ityala iinkampani ezine emva kwentsebenziswano yokhetshe eMpuma Koloni naseNtshona Koloni. Esisihlanu sityholwa ngobuqhetseba, urhwaphilizo nobuselo bujolise kwinkampani yokwakha yaseGqeberha eMpuma Koloni iProkhaya phakathi komnyaka ka-2015 no-2018. Iqela lokhetshe livakalise ukoneliseka ngentsebenziswano phakathi kweofisi yaseMpuma Koloni naseNtshona Koloni kwiinzame eziphumeleleyo zokubanjwa kwabarhanelwa abahlanu abatyholwa kwibholo elidale ilahleko yemali eyi-12 million yezigidi zeerandi kumnini nkampani iProkhaya. Okhetshe baseMpuma Koloni abaziwa njenge-Serious Commercial Crime Investigation bedibekene nokhetshe balapha eNtshona Koloni kunye ne-Tactical Response Team TRT. Baye babamba ke abarhanenwa abahlanu malunga nezityholo zorhwaphilizo. Kutheke phaa ngonyaka ka-2015 ukuya ku-2018 inkampani eyaseBhayi egama layo liProkhaya Construction liye ke lacinga laba neenzame zokuvula enye inkampani kwalapha eKapa apho ziye zafumana khona umanejala, zamthatha zamenza umanejala oyi-quantity surveyor. Kuthe kanti apho umanejala lo uye waba nenjongo ezezinye zokuvula eyakhe khampani ezawunika ii-services ezifana kunye nale inkampani yakhe le imphetheyo. Kuthe kusenjalo ngokophando lenziwe ngokhetshe kwafumaniseka into yokuba umanejala uye waba nezinye ii-subcontractors zakhe ezithe ngenjongo zabo ngokurhaleleka into yokuba bebefuna ukufuna imali kwinkampani le yakhe ipha phezulu ngendlela mnyama, ukuthubelelisa imali ngendlela mnyama. Ukanti abarhanelwa abaphakathi kweminyaka engama-37 nama-59 yaye bavele enkundleni kamantyi eKapa namhlanje. Imali ke ethe ilahleko kuye umnikazi wenkampani le inkulu ibe imali engange-12 million rand yezigidi. Aba barhalelwa ke bebonke nenkampani zabo ziyavela namhlanje zivela apha kwinkundla kamantyi walapha eKapa. Abasemagunyeni bakwathe kusekho abanye abarhanelwa abanokubanjwa ngelixa bekwazama ukubuyisa imali elahlekileyo. Iphumitshaye kwisikhululo samapolisa namhlanje inkokheli yeqela le-March to March uJacinta Ngobese Zuma. Namhlanje uNgobese Zuma uthe wazinikezela emapoliseni emveni kokuba ethe watyholwa ngokudala izidubedube esidlangalaleni ngethiwa bevala amazibuko kwisikolo e-Addington Primary eThekwini. Ngelithi esi sikolo sibeka abantwana babemi bangaphandle kuqala, nto leyo ishiya abantwana babemi beli bengenandawo yokufunda. Engakusho ukuthi makuwukuthi ukulela ingane yase-South Africa kungibophe ejele ngiredi. Amen. Isebe lezemfundo kwiphondo laKwaZulu-Natal lityhola ngelithi zibubuvuvu izityholo ezithi isikolo i-Addington Primary School sigcwaliswe ngabantwana bangabemi bangaphandle. Inkokheli yeqela le-March to March namhlanje izinikezele emapoliseni emveni kwezityholo zokuba udala udushe esidlangalaleni. Okubalekile ngicela nikwazi ukuthi makuthiwa ngiyangena lapha phansi ngiyaboshwa
ningavumi ukuthi bandidetract ukuthi nigcine seninake mina senikhohlwa izingane. Yebo. Right? Tebalekile kumina izingane. Mangiboshwa mina qhubekani nina nomsebenzi. Olapha ya eEdington. Ya esithi khona ayikho ingane yethu kufanele ingafundi. Right? Ukwatyhole abakwantsasana ngokulala ngengubenye nabemi bangaphandle. Ngiyolokhu ngishilo ukuthi ngesikhathi sobandlululo amaphoyisa ayesetshenziswa against abantu. Labantu amaphoyisa ethu ase South Africa amanye awo asethengwe abantu bokufika seyigebengu. Kungokunje abakwantsasana banqinile ukuba likhona ityala elivuliweyo ngakuJacinta kwaye naye umangalele abakwantsasana. She's claiming that there were officers who intimidated her and her people during the very same march. So yes, the case was opened and it will be duly handed over to the IPID who will investigate it as police can investigate themselves. Kungokunje ukhululiwe kwaye utyityimbiselwe umnwe lo kaNgobese Zuma. Uvele kwakhona kwinkundla ephakamileyo lowo owesakuba litshantliziyo leFees Masfall uBonginkosi Khanyile notyholwa ngokuphembelela udushe lwasesidlangalaleni lwango-2021 enika ubungqina enkundleni namhlanje. uKhanyile uxelele inkundla kuba udushe lwango-2021 alinanto yakwenza nesimemelelo sakhe sokuba owayengumongameli weli uJacob Zuma akhululwe entolongweni. That the video was made sometime between the 7th and the 17th of July 2021. Your argument was without fact and without integrity. I am putting it to you now that you are misleading this court deliberately regarding the date when the Warwick Avenue video was made. Of course, you are entitled to your own opinion, and that is an opinion which even yourself you can't put it to the court. Because I am the person who was on the video speaking. uKhanyile utyholwa ngokutyeshela imigaqo ye-COVID-19 ngelixa wayethetha nezihlwele ezazigayela inkxaso wayesakuba ngumongameli uJacob Zuma owayeseluvalelweni. NokaKhanyile uyaziphika ezi zityholo kwaye uthi udushe lwacanciswa ngabanye abantu angabaziyo. Let me say the court says you must go to prison for 25 years because you went and lobbied people to rally behind the struggle that President Zuma must not be jailed in a kangaroo man. Then so be it. That's the level of resolve. Because I'm not a criminal. I'm not going to come here and want to hide under the table and want to be evasive and try to run away as if I'm a criminal. Not responsible for those thousands who damaged the property. Never instigated them. I don't even have a capacity and I don't even have a motive to do so. Nhloko yokhetshe kwiphondo laKwaZulu-Natal uNjengele Lisija Sinona namhlanje unike ubungqina bakhe phambi kwekomishoni ekhokelwe nguJaji Mbuyiseli Madlanga. okaSinona uKhanyile walala ngomqolo ukuba kukho intlantsi yolwazi anayo malunga noshishino oluqhutywa liqela lomkhambathi weziyobisi elaziwa ngeBig 5 kwanabantu abalibumbayo. Major General Lisija Sinona oyinhloko yokhetshe kwiphondo laKwaZulu-Natal akagungqi kwelokuba akanabo ubudlelwane noVusumuzi Khet Matlala. Utsho egxininiso kokuba akazange amcebise ke ngoko lokaMatlala nakwithenda yeMedicare 24. okaSinona ubenika ubungqina kwikomishoni ekhokelwe nguMadlanga namhlanje. Nakubeni kunjalo uthe unyana wakhe nguye oshishina noMatlala yaye yena akaxhamli ngamali kuloo nto. I deny allegation that I have assisted Mr. Matlala in securing the Medicare 24 tender. Tenders of such a high value fall under the National Office, National SAPS Office or the PCI Office if there is there. And these tenders of this value are dealt with by Supply Chain Management Division, which is under the leadership of the Divisional Commissioner of Supply Chain, SAPS. Noko kunjalo uvume ngomxhelo phezulu kokuba wapheleka lokaMatlala kwindibano awayenayo nomkomishinala wamapolisa kwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi nathe yayiququzelelwe ngulo wayefudule ngumphathiswa wamapolisa uBheki Cele. I accompanied Mr. Matlala
to a meeting held between himself and Lieutenant General Mkhwanazi. The meeting was organized by the former Minister, General Cele, who was not present on the day. Mr. Matlala has requested me that I accompany him for the moral support as he was not comfortable to meet with the General alone. The meeting was held at the apartment in the Pearls Umhlanga Hotel. Presumably, I'm just ask for your pardon because I used this word that I don't like, but I didn't do an investigation, but I believe that apartment is that of the General Mkhwanazi. Kambe uthe emveni nje kwanonhlanganiso ngoNovemba wanyakenye wafumana imiqhafazo kaLieutenant General Mkhwanazi equlethe izigrogriso ngakuye kulandela ukuvela kukaKurt Matlala phambi kwekomiti yesikhawu eParlamente. On the 26th of November 2025, I received a series of threatening WhatsApp from Lieutenant General Mkhwanazi. I think they are being attached as per S4. I was sent discharged in response to Mr. Matlala's appearance before the ad hoc committee on the 26th and 27th of November. Ukwagxininise kwelokuba akukho zinkcukacha ezifihlakeleyo azikhuphayo ngondlela mnyama wazinika uKurt Matlala, kodwa yena wancokola ngezinto kakade ezazisaziwa loluntu. Okasinona ukwavakalise ukungaxoli ke kambe ngezityholwathe ezinjongo ikukurhuqela eludakeni igama lakhe xeshikweni ngazange watyeshela imithetho yeofisi aqeshwe ngaphantsi kwayo. Namhlanje umphathiswa wesebe lezokhenketho udakance indlela eliqhuba ngayo elisebe kumaphondo nakwilizwe lonke jikelele. Umphathiswa uthi ngoku into abazawuqinisa kuyo ziziseko zeli ukuze zibe nomtsalane kubakhenkethi. We diversify our tourism offering and take it across the whole of South Africa. And therefore we have hosted in a direct response to the need for infrastructure, tourism infrastructure. We hosted our first tourism infrastructure investment conference last year. And it's not just about new infrastructure, it's also about maintenance of our existing infrastructure. We have got a number of UNESCO recognized heritage sites, and we have to look after them so that we can maintain that status. Our third priority is tourism safety and security. Now, but while safety is the mandate of South African police services, we acknowledge as tourism the impact on our destination confidence. And therefore we are working together with the private sector, South African Police Service, the National Prosecuting Authority, cities and provinces. And we have a plan that we are implementing jointly. Umphathiswa uDelilu kwathi bazawusebenzisana kakhulu namapolisa ukuze ukhuseleko lube luqilima. Our third priority is tourism safety and security. Now, but while safety is the mandate of South African police services, we acknowledge as tourism the impact on our destination confidence. And therefore we are working together with the private sector, South African Police Service, the National Prosecuting Authority, cities and provinces. And we have a plan that we are implementing jointly. Asaphokoka Mbombozone kweli amazo ovelwane emva kokusweleka kwemvumi yomculo we-hip hop uSinesipho Peter nobesaziwa kakhulu kumaqongo omculo njengoBravo Leroux. uBravo wazenzela igama ngecwecwe lakhe lokuqala elalisithi Igazi, Inyembezi Nombilo, kwaye usweleke kwiveki ephelileyo ekwilizwe laseSwitzerland. Kanti usapho lujongene nemingeni yezimali enxulumene nokubuyiselwa kukaBravo kweli, kwaye sele kumiliselwe iphulo lokuqokelela imali neza kuncedisa kwindleko zokubuyiselwa kwakhe kweli loMzantsi Afrika. This gotta be the hardest song I ever wrote, with a lot of emotions that I never ever shown.
10 a lot of stories that I never ever told. Kuba nifike njani apha, I guess we'll never ever know. But incoba le ndoda sendleleni mna ndifela phi. Liqejwe elingophiyo icandelo lomculo kweli emva kwakusweleka kwemvumi yomculo we-hip hop ibisaziwa kakhulu ngelika Bravo Leroux. Kambe kuninzi labathandi bomculo wakhe ibinguta Bravo. If uyivile le ngoma ngicela uyazi ngekuthanda. Khulisile nayindoda nabangaka ngenatata. My miss you. Lemvumi nekhuleleka elitsha eKapa ibinesakhono esingummangaliso kwaye inendlela ekhethekileyo yokudlulisa umyalezo wayo werap yesiXhosa ngezangotshe ezixutywe nesibhulu nesingisi. Umculo kaBravo ubudandalazisa elubala inhlalo nendlela yokuphila yaselokishini, nto leyo imenze waba intandane kubalandeli bakhe. uBravo uyithathile ihip hop yesiXhosa wayibeka emajukujukwini kwaye usebenze nemvumi eziliqela ezaziwayo nesingabalula kuzo uSjava, uYounger Chief, iDreamers Cup, uTouchline nabanye abaninzi nekungasa kuphinde kuhlweqa ndingabakhankanya bonke. Hamba uyakuphumla ke Gubevu, usihombisile wasenza abantu ezizweni. Kakade lento indoda ihlakule ithi yakugqiba iqwaye igaba layo igoduke. Mamelodi Sundowns ikhupha ingxelo ngalentsasa emva kwesiganeko esothuse abaninzi nesibandakanya umlawuli wezemidlalo kweliqela uFlamingburg okukuze emva kokuba abalandeli abangonelisekanga beliqela bethe bakhuphela umsindo wabo kuloka Flamingburg emva kokudlala ndanganye kweliqela kumdlalo wangolwesihlanu weCAF Champions League neAl Hilal yaseSudan kwibala laseLoftus. Eliqela liqinisekisile ukuba liza kuthatha amanyathelo ezomthetho ukufumana benzi bobubi. Imamelodi Sundowns ide yaphefumla ngevidiyo ibithe ndi kumakhasi ezonxibelelwano nalapho abanye babalandeli beliqela ebebelugcwabevu ngumsindo bathe babonakala betshiza ngamanzi umlawuli wezemidlalo kweliqela uFlamingburg. Le nqumbo yababalandeli iza emva kokuba iqela labo lithe labambana ngamanqaku amabini macala neAl Hilal yaseSudan kumdlalo weCAF Champions League wangolwesihlanu eLoftus Stadium ePitoli. Kwingxelo yayo eyikhuphe ngalentsasa, iSundowns kubeke kwacaca ukuba ayizukunyamezela abalandeli abagrogrisa okanye boyekisa amagosa eliqela kwaye iqinisekisile ukuba iza kuthabatha amanyathelo ezomthetho kwaye bonke abalandeli abanesandla kwesisiganeko baza kulicula elandincamisayo. Imamelodi Sundowns ibabongozile abalandeli ukuba baxhase abadlali kwakunye nabaqeqeshi beliqela nanjengoko eyona njongo iphambili ikukukhusela indebe yeBetway Premiership nokuphumelela ezinye indebe kule sizini. IBrazilians ziqubisana neSikhukhune United ePolokwane ngokuhlwa nje kumdlalo weBetway Premiership kwaye zithe ngcu kwindawo yokuqala ngo-29 points kwiloko. Lo mdlalo uyaqala ngecala emva kwentsimbi yesixhenxe kwibala ePeter Mokaba. Enkosi kakhulu ke mamqwathi nomamzangwa ezindabeni ndiyakubulisa mbukeli wami ekhaya ndikwamkeleke kwidesika yam yeMozulu mna bethuna ngegama ke ndikuthabile mna ke ndiyenziwakazi yasebathenjini kokubanzi masijongeni ke nansi iMozulu leyo ke mzonsunde ekhaya sesiphawuleni kaloku ke iziganeko zeMozulu kuMzantsi Afrika ngokubanzi kusukela ekuseni ngomso naphaya ngorhatya zibikwa kakhulu ke ukuxhaphaka kweziganeko zemvula ngamandla ke kumntla mpuma mpela kulo lonke futhi kolapho lapha ko-Free State ngamandla ke kumazantsi walo futhi phaya Ficksburg nazo zonke nje ezanginqe ezikufuphe ekseni bevuswa ku-17 degrees babuye ke ngorhatya lokomso bavale baqukumbela usuku ngamashumi nje ananye kokubanzi masijongeni ke amaqondo wakho okutshisa aphansi naphezulu sile ngephondo lokuqala eliphaya lona empuma koloni ngamandla ke mpukulweni ke kumantla futhi nentshona yelaphondo ndawo ezifana phaa kwasekuseni futhi ko-Burgersdorp kwakuseseni nganetha phaya kududume noxa ke bevala besonga usuku ngomso sele kumyoli phaa kufudumele ngamashumi nje aze akhatshwe sisine kokubanzi nansi
imozulu phaya eFreystata ngamandla ke bukelwa futhi kumazantsi nentshona yelapho njengapha koBloemfontein kwasekuseni futhi zezo ziganeko sokuxhaphaka kwezontshizane zithe gqa yonke lantsasa ko20 degrees kanti baphila ngolu hlobo kwiphondo lasentshona koloni ngamandla ke futhi ke kumantla nempuma yelapho njengapha koBeaufort West kwasekuseni futhi kuyanetha phaya kuyabaneka yonke lantsasa ko23 degrees kanti ke yenjenje imozulu ephondweni laphaya ko-Northern Cape mpela ke kumantla futhi olapho njengapha kwimpuma futhi eKimberley neziphaluka kwasekuseni futhi amaqondo okutshisa phansi phaya ku22 degrees kanti ke benjenje kwelaphondo laphaya eNorth West ngamandla mzontsundu lapha ekhaya phaya ke kumazantsi nentshona futhi lapho noMorulang umzekelo phaka kwasekuseni futhi ziziganeko zezondudumo yonke lantsasa ngamashumi nje abenanye nansi imozulu kwiphondo laseGauteng apho sikhoyo thina ngalomzuzu mpela pha kundlunkulu lapho lokusetshwane ke apho kwasekuseni zibikwe kakhulu mbukelezo mvula futhi nezikhashwa zindudumo mpela ekseni xa bevuka ngomso ko17 degrees inyuka nam kokubanzi sijonge iphondo lapha bethuna eLimpopo ngamandla ke kumazantsi nempuma elapho njengapha kwindawo ezininzi kophalabolo kwasekuseni futhi kuyasefa phaya kubaneke kududume nje yonke lantsasa ko20 degrees sehle njalo futhi ngokubanzi sijonge phaya ephondweni laseMpumalanga ngamandla ke futhi kumbindi nencam yelapho phaya emalahleni kwasekuseni futhi lapha koEmelo futhi yilo mvula yonke intsasa ngenxa ka14 degrees vuma divale ndisonge imozulu pha ngephondo lokugqibela nqa kwaZulu Natal ngamandla futhi kokokstete ekseni kuyanetha phaya ngo14 degrees ngapha eThekwini bevuka ngamashumi amabini nje abenesithathu mna ndikuthanda kangaka xeshale miyoni Kamnandi mawethu.